Thang ingkoi rapong sat gaum greater dongkamukam press union ihen pen 6 free I campaign kolonga case a office asai along si bangso Akejoi pen mek akiso kelang asai angdeng along kadok kawe bang paruhini rapokep amuluk cetong dun si mek akiso cepaklang pon. Labangso ang bong pen bang tongke brahini atum apan mek kerak pon nangji bang phuklang pon. Bang tongke brahini atum apan kenang sot katerek operation ke klempon ji apan nilitum cisik pon lo lapen prabjin pen ERCI care hospital along mek kerak dam asai pangceng popusi GDPU amai pu Livingston Bay pen pachini pon. Pini asai angdeng along se kacelang dun abang po bang pi atum jasemet ke karbiarong sopi chongkan kolongai hei hui arong arat atum Akejoi pensi mek akiso cepaklang pon long. Dongkamukam pen bertapang dakon promes terang News 24 Karbiang long.